Krećemo od izrade zeke, koga smatram jednom od najjednostavnijih igračaka i vama će značiti da imate odmah jednu igračku spremljenu kako bi vidjeli svoj rezultat. Tako je najlakše. Dakle, radimo magični prsten tako što stavimo ovako nit, obavimo oko 2 prsta, pa skroz dole napravimo X sa ove strane i provučemo ovako. Uhvatimo iglu, provučemo ispred prve niti, obuhvatimo drugu nit i izvučemo. Uzmemo ovu nit što ide od klupka, ne ovu kraću, nego ovu veću, dužu. Uhvatimo ovako prstima. A zatim uradimo jedan lančić, chain one na engleskom. Pričat ću vam tako i na engleskom i na srpskom da biste lakše posle mogli da gledate i strane videe ukoliko vam se neki video sviđa i da izrađate paterne na stranom jeziku jer ih ima mnogo više nego na srpskom. Sada radimo 6 niska stubića u tom magičnom prstenu. Niski stubić radite tako što heklicu provučete u sredini magičnog kruga, ispod obe ove niti. Ova nit služi posle za zatezanje. Odozdo obuhvatite nit, možete ovako kretati prstom kao što se ja krećem i na taj način vam je lakše da pokrećete nit i lakše i brže radite. Dakle, uhvatite heklicom nit odozdo, izvučete je na mesto dakle je pošla heklica. Sad imate 2 niti na heklici, na igli. Zatim obuhvatite ponovo nit, konac i provučete kroz obe niti koje ste imali na heklicu. Ovo je jedan niski stubić. Radimo takvih 6. Dakle, u sredinu ispod obe niti obuhvatimo nit koja ide od prstiju. Imamo 2 niti na igli, obuhvatimo ponovo odozdo i izvučemo kroz obe. Idemo u sredinu, obuhvatimo odozdo konac koji ide preko ruke, obuhvatimo ponovo i provučemo kroz obe niti na igli. Između u krug imate 2 niti, obuhvatimo i provučemo. Još 2 puta. Obuhvatimo, provučemo. Možete ovako, ako niste sigurni koliko imate niskih stubića, možete ga poistovetiti sa slovo V. Ovdje u prvom gdje je magični stup ne možete baš da primetite, ali možete sa ove strane lako primetiti. Izbrojite samo koliko ovih V imate. Evo, ovo slučimo ovdje, ovo malec ne računamo. 1, 2, 3, 4, 5, dakle još jedan. Ispod oba i provučemo. Sad imate 6 niskih stubića u ovom magičnom prstenu. Magičan je zato što možete ovako da povučete ovu nit i da ga spojite. U sljedećem krugu radimo 6 povećanja, odnosno po 2 niska stubića u svaku petlju. Pokazat ću vam kako se obilježava početak, odnosno kraj kruga sa ovim markerom, obilježivačem. A ukoliko njega nemate, trenutno možete koristiti zihernadlicu ili kanap. Mislim da sam već snimala o tome, ali snimit ću vam ponovo tako da ćete biti u toku. Znači, kroz ove niti od petlje prethodne i jednostavno zakačite. Sada radimo 6 povećanja. U svaku petlju idu 2 niska stubića. Pa krenimo. I u istu tu petlju još jedan niski stubić.
Znači u svaku petlju po 2 niska stubića do posljednje niti, to je do posljednje petlje, a to je ova petlja u kojoj je marker, i u njoj također uraditi 2 niska stubića. Sada bi tu trebali da imate 12 niska stubića, to možete lako izbrojiti tako što se vratite ovako. Izbrojite ove slove što sam malo preobjašnjavala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Opet obeležite. Zbog čega je sada izrada ovog zeki jako jednostavna? Sljedećih 20 redića nemate nikakvih promjena. Radite samo po jedan niski stubić u svakoj petlji. Pa da krenemo. Znači u svaku petlju po jedan niski stubić. Sljedeća 20 redića. Tako da nastavite i vidimo se na kraju, to će biti 22. redić, kada ću vam reći šta i kako dalje. Vidimo se. Uradila sam 22 redića ukupno, dakle još 20 redića sam uradila sa ovim bez povećanja, bez ičega. Kako da izbrojite? Ovdje je krenuo ovaj, samo da približim, ovdje je krenuo ovaj magični prsten i ovo je prvi niski stupić u drugom rediću. Znači ovo je prvi red, to je prvi, ovo je drugi. I sada samo brojite. Pratite sljedeći niski stubić u sljedećem redu. 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9., 10., 11., 12., 13., 14., 15., 16., 17., 18., 19., 20., 21., 22. Ide malo ovako u kusu, spiralu, ali to tako mora. I sada samo uradite jedan slip knot na engleskom ili mrtav bod, kako god, i izvučite. Možete da osigurate još jednom, ja to volim. To se na kraju nigdje ne vidi, a znači vama da budete sigurni. Sada uradite još jednu takvu nožicu i kada dođemo do tog 22. reda, vidimo se, nemojte da sečete i da završavate na isti način, da bih vam pokazala šta dalje slijedi. Sada kada smo završili i drugu nožicu, ne prekidamo nit, već radimo 3 petljice, odnosno lančić od 3 petljice ili očice, kako ga zovu, iz prve noge. Zatim sastavljamo odnosno iz druge noge, a zatim sastavljamo sa prvom. Možete slobodno ovdje gdje ste krenuli s ovim slip stitchem. Sastavljanje radite na sljedeći način. Provučete iglu ovako ovdje. Uzmete nit sa kojom ste radili i obuhvatite i provučete kroz obe. Sada smo sastavili 2 nožice i krećemo sa izradom tela. Radimo niski stubić u svaku petlju. Ovo ćemo označiti kao početak reda. Znači, markerom obeležimo. Dakle, imamo 12 niskih stubića u jednoj nozi.
a zatim radimo 3 niska stubića u lančici. I zatim radim 12 niska stubića u drugoj nozi. Uradimo još 3 niska stubića sa druge strane lančića i ovdje bismo sada trebali imati 30 niska stubića ukupno. Slojite marker, uradite i posljednji niski stubić u toj petlji. I sada samo nastavljamo raditi na gore po jedan niski stubić u svaku petlju narednih 10 redića. Dakle, samo nastavite da radite narednih 10 redića i vidimo se pre nego što završimo taj 10. redić. Završavam polako sa izradom ovog 10. kruga. Sad, u zavisnosti da li ste vi svaki put pomerali ovaj marker, vi sad znate tačno gdje je početak, odnosno kraj ovog 10. kruga. Ja ću morati ovako da izbrojim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i još jedna. To će biti 10. Sada radimo 8 niskih stubića, zatim jedno smanjivanje i tako 3 puta. Krenut ćemo polako, znači sa smanjivanjem tela. Pet, 6, 7, 8. Sljedeća 2 reda radimo po jedan niski stubić u svakoj petlji. Znači sljedeća 2 reda bez ikakvih smanjivanja. Stavite marker da biste znali gdje ste stali i vidimo se na kraju drugog reda.
Kada smo završili ta dva kruga, bez smanjivanja, sada radimo 7 niskih stubića, a zatim jedno smanjivanje 3 puta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pokazat ću vam još jednom. Znači, smanjivanje se radi tako što heklicu provučete kroz prednju nit jedne petlje, a zatim provučete kroz prednju nit druge petlje. I onda imate ovako dve niti na igli i obuhvatite, provučete kroz obe, zatim provučete opet kroz preostale dve. To vam je dakle smanjivanje. Radimo ponovo 7 niskih stubića. A zatim jedno smanjivanje. Sada radimo sličan postupak, s tim što ovog puta imamo 6 niskih stubića, a zatim jedno smanjivanje. Vi radite slobodno svojim tempom. U sljedećem krugu radite 5 niske stubića, a zatim jedno smanjivanje. Sada ćemo raditi 4 niska stubića, a zatim jedno smanjivanje.
I ostane nam još jedan krug gdje ćemo raditi 3 niska stubića, a zatim jedno smanjivanje 3 puta. Uradimo jedan slip knot i isečemo dužu nit, to je ono fast and off, isečemo drugu dužu nit za ušivanje i to je to što se tiče tela našeg zeki.